Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá zano, kafer hoóde inor ham hondilla de. Israile de asé Folostinor mazé musolman pablikore farat zaiyóre de asé lutfat goré goi, maradóra goittó goi, yían de asé zulum gorédde beci diliyor. Zeén niki añárar zendilla Bormaye gorí aiccé endilla zulum Folostinor mazé de asé Israile gorí aiccé. Toi yíayo de asé Arkanor zobinor mazé, yar age Bormar zalem militariye goijjíl zulum, Bormar zalem militari neeli zaiyé baade de asé Mog bagi hodún, terrorist Mog bagi, báca Mog, lawaric Mog, itará zaiyóre de asé añárar fara gór óti, añárar sá sompotti óti, iín lutfat gorí feledde, añárar koumoré de asé sóitto sán gorí feledde, hókkottú marum gorédde, añárar de asé maa boinoré edún ki goijjé de, zena zulum foijjonto de asé endilla gorí felaiyé ottásar ókkol. Toi iín de asé añára sai tákidde óile, añára begairot buli hoó zaibo añáráre, añáráttu gairot ola boniyaré añárar maa boinaindóre zulum gorédde Mog bagi, iínor bodola hámaka Rohingya nojuwan ókkolttu loi za foribó. Toi de asé Mog bagi hoóde íba Arkanor zobinor de asé foidaici koum no. Ehón tuáñra só Mog bagi hoóde Bangladecóttu aiccé, Sri Lankattú aiccé, Nepalottú aiccé, boóut dhoilla bodhoilla zagattún, Indiattú, India Tripurattú aiyaré éçe de asé ki goijjé de. Zaga iínor de asé haríle bolla Rohingya sompotti ze plainnan tará goijjé, yíanor mazé kamiyab óito nodibá bilkul. E Arkanor kessú foñsa Mog ziín asé, beng háde Mog ziín asé, híine itaráre acá diyé de hondilla. Baáror Mog ziín niki gólaiye eçé larái goríbolla, Arkanot larái goríbolla. Ziínoré baáror Mog ókkol gólaiye, ítaráre acá diyé de ki 10 hanir dol de asé zaga dibou, baade bíça dibou, goru sóol dibou, sompotti dibou hoi acá diyé montor, lalsí diyé montor, uitará aiyáre forforai góli Arkanot. Toi Rohingya koumoré zulum gorá cúru, ziín Mog ókkol, báca Mog ókkol, itará aiyáre de asé Rohingyare zulum gorá cúru gorí diyé Arkanor mazé. Tóile añárar zaga zobin zodi Mogoré háito didde óile añára, añárar hók añára foriyar decóttu loiyum de, foriyaye loi dibou engori boói táidde óile, uçá Arkanor mazé añárar hókkin Mogé hái felto sar. Haríyore Mogé hái feler añárar hókkin, añárar sompottigin. Toi héndilla óile añára foriyar sai no táiyore meérbani gorí Arkanor zobinot zai, e Mog bagi terrorist iín loi de asé mukabela goríbolla, beggúnor de asé foroz ain boinné, jihad hoóde yían Allaye, Allar nobiye gorí giyé, Allaye goríbolla hókum gorí diyé, hé torika loiyaré añáráttu hámaka ARSA ye zendilla gorí gorér, tarár fúañti zaiyaré de asé sát modot doonnan beggúnor de asé hók. Zodi ham yían no gorí de óile añára bicí dure to taáijjor tolat fori zaiyum boi. ARSA r báiyainde gorédde ham yíanor mazé añára hímmot no didde óile, bol no didde óile, añára mouka yíanor faiyóre zodi hárai felaiyí de óile, ekkale de asé añárattún, añárar kualor mazé, zargalor mazé, tattú de asé át mara foribó, suar mara foribó, endilla ói zaibó goi. Aijjó thaim táiti Mogé hókumot banai no faittó Arkanor mazé, Mogor hókumot bointo no diya foribó Arkanor zobinot. Mogore Arkanor girós bointo no diya foribó, yían Rohingya koumor ham. Zar ham tattú gorá foribó, añárar ham añárattú gorá foribó. Añárar ham gorón ki, añárar zulum goijjé de inore mariyar bodola lon, inore Arkanottú neelai felon. Zeén niki añárar neelai felai, añáráre yar age Bormar militariye faileyó mariyar neelai. Yar baade de asé Mog bagi hudún uçiyareyó mariyaré añáráre Arkanottú neelai felar. Te añáráttu ki ar theng nái de né, añáráre ki Allaye ki andá áttur lula banaiyé de né? Mogore zendilla Allaye ar theng diyé, añáráre yó ín diyé toó de ar theng sairó. Kiyór homi asé añáráttu, añára kiyólla larái gorí no faittám? Gorédde báiyain ó asé Arkanor zobinot. Tarár fúañti zaiyaré añára de asé honsóm uzor óile digói. Uzor de de híba yó uggúa de asé kabel manúic. Te ARSA r báiyaindór fisé fisé zodi duñriyaré uzor doódde óile fúdda Mogé dhoraibó. Guli marogói no marogói. Uzor doódde óile fúdda itará cóinno bicí, itará koum bicí, itará de asé beggún aiyaré añárar matár uore foror gai de óile añára zaiyum, hoikká basi fúdda de no fariyum goi. Mogóttu uggúa de asé dhoóñr óile gólibó, hímmot óile hárai felaibó. Toi hétolla báiyain, ze zettorán faro ettorán zaiyar de asé bol dogói, laçí cúça loi, hátiyar loi, dou dama, dou súri, ziyán asé yían loi. Ehón honó dou súrir ham no solé. Onoráttu sinta gorá no foribó, onorálla bóli de asé átiyar ókkol thál mari mari zoma gorí raikké de asé ARSA r báiyainde. Zo, héttu zaiyaré átiyar ókkol loiyaré de asé, e Mog bagi terroristore mura mura, zaga zaga, zoñle zoñle, tuai tuai attack ókkol goró. Zeén niki ARSA r báiyainde raitta gúm no zai, dinot bát no hái, engori giya de asé Mog bagir gáñthi ókkol tuai tuai saf gorédde hoói faro. Becá beci Mog bagiye gáñthi mari zaga ókkol sebi dóri accíl de, inottú tuli félaiye Mog bagire ARSA r báiyainde mari. Tarár mal samana hári loiyaré de asé. Ehón kobza gorí félai Mogoré, bout Mogoré de asé, mani ki cíça cítta gorí félai de asé Mog bagi ókkoloré. Ín tái tái te ARSAr báiyain de ekkána gorí nizam maijjé goilé fara tái zulum goré de. ARSAr báiyain hokkám din nizam maijjé goilé ki goré? Rohingyar farat zaiyaré de asé dhahaiti gorá cúru gorí de Mog ókkolé, Mog bagi ókkolé eri. Te tolla buli tura gorí Rohingya asé de ítara beci dukkót. Taráre basaibólla buli onoráttu za foribó, ar nizottú yó Arkanor zobinor mazé zaiyaré ódde age zeéngori táigile nizor gór duarot fara bandi, cómaz bandi, héndilla gorí táibolla buli arzu tamanna goró, kucíc goró. Boói no táiggó báiyain, foriyar acá boói no táiggó. Becá beci cúkuriya Bangladecór kemot asó de báiyaindóre. Zeén niki onorá duk toklif faiyóre buzí faijjó, Rohingya koumolla foran dibolla ham gorédde íba lidar honnúa onorá zani faijjó. Ze Abu Ammar Jununir mehénnotor zoriya Arkanor zobinor mazé házar házar de asé Rohingya nojuwan ókkolé forbac háçer koumor azadilla. Toi e Abu Ammar Jununi sábe de asé koumor fuaindóre átiyar dóra cíkaiyé, azadi lode, hók lode, é torika loi de asé Arkanor zobinor mazé tíya gorái de ham gorá far. Allaye de asé hár torof hámica ARSAr báiyaindóre, mujahidin báiyaindóre kamiyabi raikké. Ze Arkanor de asé Mog bagi ókkolé, e Mog ókkolé, terrorist Mog ókkolé de asé Arkanor kobza gorí raikké. Ekko tarár múçottún, kobzattún niyalaiyaré de asé añárar hók añára faibolla buli Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde becá beci mehénnot gorér. Lagatar de asé mani ki 2024or akér tuloti 2025or e foijjonto lagatar larái gorát asé Mog bagir loiyaré, onorá hoóibar fúnor. Ar báiyaindóttu eddúr thaim nái de onorár de asé bidiyó dibolla, fotó dibolla, honókkán dibolla taráttun hé cómoi hían nái. Onoráttu buzá foribó, onoráttu tarár tokliforé, dukkóre buzá foribó, ar onoráttu hár tomó tarár hóbor yadgiri gorá foribó, ar dua gorá foribó. Toi añárar Abu Ammar Jununi sábore zeén niki Bangladecór goórmene dóriyaré bon gorí raikké, híbare eri dibolla buli onoráttu 24 gónta abas tulat táa foribó, nizam mari no táiggó, ya zeén niki tulór abas héndilla hámica tulat tágo, zeén niki de asé Bangladecór goórmene íbare bon gorí lamba thaim rakí no fare fán. Kalla íba óiye de de asé ARSA mujahidinor commander in chief, íba uggúa political man. Híbar demakor zoriya, híbar de asé siyasotor zoriya, Arkanor mazé de asé e becá beci báiyain ókkolé de asé mehénnot ókkol gorédde, híbar demakoré estemal goijjé de, étolla kamiyabir mazé eddúr mazé foóñsi faijjé de Rohingya koum. Te añárattún ekká rasta asé de ki jihad gorón, larái goríyaré de asé nizor hókkoré de asé hásil gorón, azadiré koumor átot aní don. Yián óilde ARSAr zimmadari, ARSAye gorí zar. Toi homse hom onoráttu tarálla dua gorá foribó, zai no faródde ítara. Ar de asé añárar commander in chief Abu Ammar Jununilla buli fura koumottú zeddúr faro eddúr abas tulat táka foribó. Nizam mari no táiggó. Bangladecór goórmene zani farók, sini farók, Abu Ammar hoóde íba Rohingya koumor ki de yián. Rohingya koumor holizar thukura Abu Ammar Jununi hoóde íba. Abu Ammar Jununi hoóde íba Rohingya koumolla buli de asé akéri uggúa lidar uiththé de. Añára uggúa endilla lidar 70 bosóror mazé añára loon no fai de yiánolla buli añárattú 70 bosór zulum há foijjé Bormar zalem goórmen loiyaré, goórmenor torfóttu. E goórmen loi mukabela goríbolla buli ekmatro rasta dehái diyé de íba Abu Ammar Jununi sábe. Hétolla buli becá beci cúkuriya gorá foribó Abu Ammar Jununi sábolla, aró sáti commander ókkol zedún Arkanor zobinor mazé ham gorédde mujahid báiyain asé, beggúnolla buli hár tomóde añárar maa óiti, boin óiti, bura buri óiti, nojuwan óiti beggúne de asé fañs wokto nomás foré de thaimor mazé, faille 1 minit, 1 minit óile de asé tarálla buli dua goríyo. Allaye zeén niki taráre kamiyabi raké, te añára zeddúr zani farir, Allaye becá beci taráre kamiyabi ókkol Arkanor zobinor mazé hásil gorá de yián dahá zar. Zeén Mog bagi ókkole gáñthi mari mari de asé aiccíl mal saman loi, e de asé Rohingya koumore farak goli goli zulum goijjé de, híinor bodola de asé ARSAr báiyainde mari mari ar de asé mani ki e Mog bagi terroristore tofa de borbad gorí felar. Becá beci Mog bagir gáñthi ókkol ARSAr kobzar mazé aigiyé goi. Ar de asé Mog bagir sóru saman, larail de asé sóru saman, hás átiyar ókkol ARSAr báiyainde becá beci kobza gorí faijjé. E kobza gorí faijjé de malin fura Rohingya koumolla doulot bonibó. Eén loiyaré Arkanor zobinoré azad goríyaré Arkanor zobinor hókumot Rohingya koum boni faribó. Fottí ekzon Rohingya koumor átiyar, Rohingya koumor átor mazé átiyar di faribó de íba ARSA. ARSAye incállah dua. Bangladecór kemottu zedún nojuwan ókkol zaibo, beggúnor átor mazé de asé átiyar di faribó. 25,000 de asé, bútore fósas de ARSAttún komandar ókkol asé, beggúnor átor mazé átiyar táki baade aró de asé zadde óile manúic ókkol beggúnore di faribó de hé durot foóñiccé. Mog bagir átiyar ókkol becá-becí ARSAr átor mazé aigiyé goi. Toi de asé híin ARSAye ki goríbo? Onorá zodi nozoódde óile, onorá átiyar iín dóribolla bóli, átiyar iín átot loibolla bóli, e Mog bagir loi larái goríbolla bóli de asé onorá kemor modé boói táikko de báiyain, zaibolla kucíc goró. Átiyar iín dóriyaré de asé Mog bagir loi mukabela gorát táka foribó, Arkanor zobinottú Mogoré de asé sáf gorí fela foribó. Mog iín tákedde óile añárar keñça kuça. Añára keñça kuça iín sáta furari iín sáf nogorídde óile añáráttu Arkanot zaiyaré bocóti gorón de asé giyan óibo. Añáráttu Arkanor zobinot zaibar agottún e foñtór keñça kuça Mog bagi hoódin sáf keliyar Mondu Busdongottú age sáf gorá foribó. Oinno zagar mazé fore aiyér de, age Mondu Busdongor Mog bagi asé de iínoré sáf gorí félailé baade Rohingya koum ziín refuzi boinné, de asé Bangladecót zaiyaré refuzi boinné, iín beggún Monduttu adde Busdongottú refuzi boinné de. Tóile añára refuzir mabela yián hól óite ki gorá foribó de? De asé Mondu adde Busdongor mazé ziín Mog bagi asé, iínoré sáf gorá foribó. Sáf gorí faillé na onorá zaiyaré cántir sáte, asanir sáte nizor gór duaror mazé zaiyaré bocóbac gorí faribá. Ar nizor zaga zobin zeén niki Mog bagiye hári loiyaré de asé, iín añárar héngor. Híin tarár óito nodiyúm, endilla añára, añárar zobin añárar átot táa foribó. Mogor átor mazé añárar hók, añárar zobin tarár de asé loito nodiyúm, háito nodiyúm, faito nodiyúm. Héndilla torika loiyaré fottí ekzonottú gairot goríyaré Arkanor zobinot zai Mog bagi terrorist iínoré de asé hámaka ARSAr fúañti sáat diyóre de asé onorá beggúnottún ham yiánoré gorí zaa foribó. Mog bagi sáf gorí fela foribó Monduttú adde Busdongottú. Kiyólla onorá refuzi zedún boinno beggún diyán zagattú boinno de. Mondu adde Busdong hoóde zaga yián maar feçor bái. Etóile Arkanor mazé de asé fura musolmanor de asé cótti, de asé bec abadi. Zedún Rohingya accílam, Mondu adde Busdongor mazé beci accílam de. Tóile zaga yiánoré Moge hoódde ki añára kobza goijjí. Eçé hoóde Rohingya Tohingya iín añára nosiní, eçé aái nofaribó, tái nofaribó. Iín añára kobza goijjí zaga iín, añára hoóde Bormar goórmenottú hári loiyí de. Héen téen búdun hotá hoó. Bormar goórmenottú yó zaga nái eçé Arkanot. Híin Rohingyar zobin. Bormar goórmen militeri ókkol aiyaré yó eçé gáñthi mari mari táki táki añáráre zulúm goijjíl de. E zulúmor bodola hámaka añáráttu loi zaa foribó. Boói notáikkó, meérbani gorí Allar waste. Zaiyaré de asé Arkanor zobinor mazé ARSAr báiyaindór fúañti bol dogói. Zeddúr faro eddúr de asé mukabela goríyaré de asé Mog bagi terrorist iínoré Arkanor zobinottú sáf goró. Buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum.